2016 шықәса алагамҭазы афымцалашара ахәԥса ашьҭыхразы аиҳабыра рхаҭарнакцәа ақәҵара рыдыркылеит, аха Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусԥҟа инақәыршәан иазыӡбан хаҭалатәи ахаҿқәа рзы уи ахәԥса ашьҭыхра мшаԥымзанӡа аанкылара. Аенергетика аминистр Баҭал Мышәба иҳәоит, ус еиԥш ашьаҿа ауааԥсыра рыцхыраара ишазырхаз. Ҵыԥх ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарра ахада идҵа инақәыршәаны, аӡынтәи аамҭазы аҳан, еиҳараӡак аҭагылазаашьа ахьҭақәа аныҟоу, ауаа ирацәаӡаны арԥхагақәа анҿарку, уи анаҩсгьы алашара ухы иаҭнухуа ирацәахоит, убри зегьы еилкааны, афинанс ҭагылазаашьа ҳауаажәлар ртәы еилкааны, аҳәынҭқарра ахада Аԥсны аиҳабыра иҳадиҵеит ианвар 1 азы иҟалараны иҟаз ашьҭыхра, алашара аганахь аанкылара. Уи хымз рынашьҭахь аҟаҵара. Уажәшьҭа ахьҭақәа цоит, есыҽнытәи афымца мчы, уигьы каҳауеит, ушәараны иҟоу, ма иҟарахоит, ма хәыҷыкгьы еиҵахоит, избан акәзар. Аенергетика аминистр Баҭал Мышәба иҳәоит, 2022 шықәса рзы шакәыз афымцалашара ауааԥсыра иахыршәаауаз ахәԥса анышьҭыхыз етап-етапла аус ҳазнеиуеит сынтәа. Урыстәылеи ҳареи иҳабжьаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәан, иалыршан еиԥҟьарада афымцалашара аиоура. Афымца анхамҩа аиҭашьақәыргыларазы аҳәынҭқарра аганахьала иалшо зегьы ҟанаҵоит, иҳәоит Мышәба. Ҳарҭ Аԥсны аҩныҵаҟа ишаҳдыруа еиԥш, иҳамоуп шықәсатәи адефицит. Убри адефицит аԥыхра азыҳәан азҵаара анықәгыло, ҳарҭ иҳауеит Урыстәылантә хәыда-ԥсадатәи афымцамчы, аха уигьы азхаӡом, убри инамаданы ҳарҭ Урыстәылантә иаахоит. Уи апериток ахәԥса Урыстәыла иҟоу атарифқәа ала ҩынтә, хынтә инреиҳаны ҳтарифқәа аҵкьыс еиҳауп иаҳхәараны иҟоу афымцамчы. Убригьы иахҟьаны, иахьа ҳтарифқәа, Аԥсны аҩныҵаҟа афымцамчы аганахь атарифқәа иҟоу, уи иазхаӡом раахәара. Уи азоуп ҳтарифқәагьы ганкала ашьҭыҵрагьы изҿу. Ауааԥсыра рыбжьара афымцалашара ахәԥса ахызшәаауа маҷ-маҷ рхыԥхьаӡара иацлоит, уи еиҳарак иабзоуроуп афымца аԥхьаӡагақәа рықәыргылара, иҳәоит аминистр. Уи адагьы абраҟа иазгәаҭатәуп иахьа афымцалашара ахәԥса иацлазар, ауалқәа змоу ауааԥсыра уаанӡа иҟаз атариф ала ишыршәо. Ауааԥсыра рзыҳәан атарифқәа апрел 1 азы ишьҭыҵуазар, егьырҭ акатегориақәа рзыҳәан ианвар 1 азы ишьҭыҵхьеит. Уигьы иазхәыцнакәын изыҟаҵаз, избан акәзар, ауааԥсыра рзыҳәан аҳәынҭқарра ашьаҿа ҟанаҵеит, ацхыраара рыҭатәуп ҳәа. Афымцалашара ари тауаруп, иарбан тауарзаалакгьы аԥара хшәаалатәуп, уи ахаҭабзиарагьы ҳаракызароуп, убри азы ҳреспублика алашара аԥхьаӡагақәа рықәыргылара иаҿуп, алыҵшәа бзиақәагьы аарышьҭуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.